Hello, everyone. Good afternoon, good morning, good evening, wherever you are listening, if you are watching me from. It's me, your friend, your sister, one and only Unstoppable GTV. If you already subscribed to my YouTube channel, may God bless you. If you are not yet subscribed, please subscribe to my YouTube channel and click that notification button. Whenever I upload a new video, you'll be notified. Thank you as you have been supporting me. May God Almighty continue to support you all in Jesus' name. And this today video, na just sad video, you know, na sad news. You know say na original gbogene news na wey dey carry come for una. Today, oh, na this woman na one una dey see there, this man and this woman na husband and wife na im dem be. Dem marry for years now, you know. So this man now come dey sick. As he come dey sick na normal. You know, when you marry, when you are in Roma, you behave as a Rome, okay? So tradition is tradition. Whether you are in diaspora or not, it doesn't really matter. You have to still continue obey that tradition. I know many of us say, "Ah, there is no tradition in Europe. There is no tradition." No, it's a lie. Then, look at these people, German. Let me make an example with German. German people, they value their own tradition. Even as a foreign people in German land, you can do as the way German people do, okay? You must do like German people. You understand? Because they value that their tradition. In summer time, when they are celebrating their festival, you will see the kind of dress, all of them. But German is a Christian land. You understand? But they still celebrate it and do everything, even Holland. You understand? But according to we black, we no dey like to obey our tradition. I don't know why. Most of us, I remember one man in Madrid. This man die because say he knows he married this his wife. You understand? So this Anisha man, he die years back now. He married this his wife. He marry am for Europe here. They do as they take dey do am. They go marry for Nigeria. So his wife will see the normal olden days. If you shake man, if you are married woman, you shake man. Na abomination for my side where I come. I don't know your side, because Nigeria we big. Nigeria big, and we have different different tradition in Nigeria. Okay, so everybody get their own tradition. Like where I come in Nigeria, if you are a married woman, another man no fit come dey shake your hand, dey pinch your center hand, you know. E no good. You must obey wetin dem dey do for that place when you marry. You understand? This man now in Madrid that year, I remember he married that wife now, and the wife no obey this thing, and the man no, he still quiet. He still dey eat the wife food. The next thing, the husband belle don dey swell up. E don dey swell up. E don dey swell up. Dem come still dey waka as dem dey do am for tradition. Dem call house. Dem say the wife make e talk, and why the man go know say the wife dey do something, e no talk put. Na him cause that man o. Small small na so the man take die. You understand? So tomorrow now people dey tell me say no tradition. I really believe. I cannot believe. If you people don't have tradition, we have tradition. So look at this video now. Wetin dey happen for this video now? This woman now, he married to this man, and this man tradition, as far as say you married to this man, wetin dem dey do for this man side, na him you go dey do. You understand? No be by say dem sleep with the man, na only that one the thing for dey affect. No, no be only sleep. E get some form thing wey you go do as a married woman wey you not supposed to do, and you go do am, na the same thing. Na the same law, na e still catch the two. Whether you really sleep with that man, or the man come dey toast you, or he hit you for your bum bum, you no even talk. Na the same thing, na e hold am. No be until e carry e cassava put for inside your kpekus. No be only that one be the abomination wey we dey talk. You understand? So dem marry since now. Dem marry. So later now, this man come dey sick. As una dey see the man, una see the picture wey dem marry now. This man come dey sick. So when this man come dey sick now, dem come go, come dey treat am, dey find out, dem come say this woman need to confess for wetin she do wey make the man dey sick. Na this woman na he do the thing. Na him this woman na come dey say, "No, no be she o, she no do anything." Dem say, "Yes, where dem waka go, na wetin dem talk." So wetin dem say dem talk na say this woman put leg for bush. Una know wetin be leg for bush na? Ehen, e put leg for bush. As married woman, she not supposed to do that thing, put her leg for bush. So na the thing na come dey affect the man. See wetin the woman go do, see wetin the woman go do. The woman say e no go do because e no do anything like that. But wetin the woman come dey talk different. Wetin the family come dey talk different. Wetin the man come dey talk, the woman come dey talk different. So small time now, na so this man come kpai o. The husband, so e don kpai. Belle don swell, many things don happen. Then do, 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 the man don kpai. After the man kpai finish now, na him the family of the man na say, na this woman, na him kill their brother. Now when e don kpai, e no get wetin e dey do for their side again. And where dem don waka go, na this woman hand, na him dem dey see for the matter. You understand? So for everywhere when dem don waka go. So this woman now, e no go fit stay their village again, their community again. Say dem wan banish the woman comot for that village. Na him the whole villager, all of them gather with the husband family, husband's family. All of them gather na say, yes, dem must banish this woman because na she kill their brother. After e kill their brother finish, wetin you wan come really dey do for their house? Na the woman say, no be really kill am. Na say, no be say you carry knife take kill am, but you go dey do abomination wey be say before you and your husband marry, you don know the tradition, una date na. Abi na so dem just come carry am give una for this computer life so, eh? So you no know wetin dem dey forbid, yeah? Normal, if for husband and wife dem dey date that year, dem go use star take dey tell each other say, "See wetin we dey forbid for our side o. You go fit, you sure say you go fit marry me so because of that thing you go fit do am?" Dem dey use level, you do joke, take dey throw the thing, make you understand. Then the woman go still bring her own come and say, "Yes, na so we still dey do, na everywhere the tradition dey." You understand? Na so dem take dey do. So now, when e be say this kind thing come happen now, for me, I'm a woman, yes, but I feel her pain. Little, e no be too much, you understand? Because you supposed to know where you marry. You understand? Now this one, now this kind thing, so now dey worry most of us in Europe. When we know wetin dem dey do, wetin dem no dey agree now for Europe, we go like make we dey do that kind thing. You know, we know say people wey put that law, dem get meaning why dem put the law. You wan come spoil their law. So this kind thing na be wetin dey happen to many of us. But this thing no good sha. This video na see am na where dem gather the woman now. Dem gather am because dem wan pursue her comot for that village. Better e good for am. Because most of women, when you say dem go marry, dem no go behave as a married woman. Dem go dey do nonsense. Na this kind thing na e go dey happen to them. But I no pray make their husband die. Na dem e go come even dey die. Whether they are in Europe, they are anywhere. Na dem the thing go dey happen to, no be the husband again. I no pray for their husband to die again. Na dem wey dey do the thing, because who carry load for head, na him know whether the load dey heavy than person wey follow am for back. So na dem know, na dem the thing wey dey happen to. Because this kind thing, I no fit join and pity am. Na pity the man wey just waste like that. Na bye bye.